Astagfirullah. Ya alhamdulillah. Salah sayangku, kalau bersintu ucapnya alhamdulillah. Alhamdulillah. Haha, pinter. Ih, gemes banget sih. Kalau batuk, Kalau urusan batuk, ingat Konidin. kalau mamam jamur doanya apa yang? Oh, aku tahu. Bismika Allahumma. Salah ya? Itu mah doa bobo sayang. Ya udah, abis ini kita bobo yuk. Oh ya guys, kita lagi pengen banget nih mabar berempat guys. Buat kalian yang mau main bareng sama aku dan Aicha, langsung aja order di Lita ya, link di bio. BTW ini orang gak sopan guys, orang lagi promosi juga. Rasakan itu bocil tekan. Ayang, kalau doa minta revive apa? Oh, kalau doa revive gampang. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun.